Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onoráre arekkán bicí dhoóñr kúcir hóbor hoiyúm de, yián fúnile zará ARSA-re saport goré taráttu bicí kúci laibo. Kiyólla de asé, ARSA-r mujahid ziín de asé Arkanot zaiyóre, kuwacá táki mura mura sukóre gúm no di, decólla buli jihad goríbolla laimmé. Tará de asé ehón ziín larái goré tará de asé social media mazé no dahár. Kiyólla hoilé kissú kissú maincé tatta moza ek goré, yiánolla buli tará no dahá de. Toi yián to 30 tarikor fore military ze ekta hámela goijjé Mog bagir uore, ette de asé ARSA-r báiyain de sairgán farar mazé hámela goijjé. Yián de asé honikka muntú no ane, onorá foroborti fúniba. Añí de asé video dahái no fari de. Yián mana goijjé de etolla. Toi sairgán farar mazé hon hon farat hoilé Lobboi, Medai, ar de asé Aksora, ella de asé arekkán, ella sairgán farar mazé sairgúa ARSA-r gaye de asé Mog bagile mukabela goijjé. Raitor cómot mazé mukabela goijjé de, ere de asé 25 zon foijjonto zalem de asé jahannamot foóñsai de. Toi ARSA-r torfóttu kissú báiyain der óiye, de asé ekule loi ainné, tará dabai goríbolla. Toi báiyain, onoráre kiyólla de asé video no dahár hoilé, toi duniyait aiyé, hodúne de asé kúci ó, ar kissú maincé de asé hín loi acá mozak goré. Toi ar de asé zeéñtte niki Yasinore dóri nigiyói, tuluti ARSA-r báiyain de ARSA-r video asé, hín de asé no tulé. Toi onorálla yián kúcir hóbor ainnon de, onorá yó hóbor loi faribá. Lobboi mazé Medai, ar de asé Zumosora, Samahara ne ki nam hoiyé arekkán. Toi héilla sairgán farar mazé hámela goijjé tará. Toi ehón, toi mor báiyain ókkol, onorá de asé ARSA mujahidolla dua goríba, zará sóiyi dile nizor Arkanore azad goríbolla, nizor maa bonaindor bodola loibolla, ar de asé nizor otonore abar wafes faibolla, nizor raitolla, Rohingya koumor raitolla zará dilor sáte lamiyore de asé Arkanor mazé jihad gorér, tarálla hámica dua goríba báiyain. Tará de asé óde óde zettorom fare tará larái gorér, ar de asé beggúnolla, ar añára Rohingya musolman beggúnolla dua goríba de ki hoilé, añárattú zedún mujahid báiyain ókkol asé, guruf ókkol óiye, ín de asé ektala sári diyóre beggúne de asé miliyóre Arkanán loibolla. E cúlor mazé military Mog bagire mar decór mazé, giya Mondu Buzidangor mazé, añárar mujahid beggún ek fúañti sáte larái goríbolla beggúne dua gorí. Tará de asé beggúne milibálla ekkán dua goró. Toi beggúne zaiyóre Arkanor mazé zodi larái goré, toi añára honór dóilla, honór thaimor mazé hámaka soforor fol mitha ó buli hoór. Añára de asé sofor goillé Allaye honór din añárar decóre añáráre wafes loi dibo. Toi beggúnottú kucíc gorá foribó. Toi dua goríba, hóbor gua eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.